Ngasisu mahaugsagumna nungairaba phungawari ama uduna lakchari. Wari asibu thabirakpa DN Khuman. Wari asigi mamingna sadanba mangal. Naken thagi matam loikhiduna yening tha mahakna kangluraba upal wapal hairang leirang kayabu nauna yening chonghanbiri. Pothafam khangdraba wakhal kayagi thamoibu yening thagi hainam leinam lakta pothajari. Yening tha mahaki mapau puba kokilna kuhu kuhu khonglakpada phamungda ningaidana tumlibi chinglenbigi nakongda kokilgi ningthiraba khonjelbu tarami. Saji misna ngamjabi misna anido tapna pangthoraktuna ningol kadagi khongthang tapna thangdoklaga kokil mahaki maikaibu yengli. Ha da chekla kokilo nahaki khonjeldi tajare nahaki sattamdi ujadri nungti numit khudingi aibu haudok piraga nahakti adumak mangkhre lairabi mapokni khanduna laknari bara cheklao chinglenbigi thamoigi wakati tabi khidre chekla kokilna mayum changlaktuna chaksangda mapan kairaba leibaki pun ama pairaduna anakpada leiba ising khongtamna ising sokpa laklami amaromda ayuk yenda anganbadagi makhutta machin thauraba ta ama paiduna sadanba amasu laklami sadanba nupa adu lamsang lakpana choktharami manak nakpada ising khong leiribra haiduna koyeng yenglakpada ising chenbagi makhon ama tarami o anakpasida ising khong amadi leiba mali chattuna hekta yenglurage chinglenbisu ising khong yauraduna ising soknaba hotnari tanja aduda sadanba nupa aduna chinglenbibu uthokre o anakpaswaida khul leiba oireko nupi asigi saktam asidi kaya da phajakraba mahaki maithong ubada phajabagi lairenbi phawba ikaidana lotkini phajakreda aibu kauraga yenglasirane kauraroigeda mahaki mayum khangnaba magi matung oina illage chinglenbi ising sokpa loiraduna mayum maikai pangkhirami sadanba nupa adudi chinglenbigi matungda khara lapna inarai chinglenbidi tung hannasu yengda adumak yum yaunaba chachari sadanba nupa aduna khanjai o ngasigidi hallage hayingdagidi mafamsida nganna hekta laktuna mabu lakpa ngairage ngasigidi ai hankrageda matamsu thengzilakle chinglenbi mayum yauraduna mayumda changkhirami chinglenbi changlakpa ubada mangolda mama ahanbisu kaunagi phaksaduna leirami mama ahanbina machagi saktambu yenglaga imagi chinglenbia nahaki mapokse awaba mama aigi icha oina phanglubana nungaifam khanglamnaroido ichadi ima adumaina takpiriba karigino nacha aigi punsida awatba ningba thungdaba amatta yaudana leirisidi ima nahakna nachabu thadoktuna chatkinuko ima leibagi nachagi awatba leitabani machagi wahai taraga ahanbi makholdi thokta kapchai phare phare ado imagi bema hayengdagidi imasu thabak surage khalle ichagidamak imana hotnagani phare nathau tawroko asi hairaga ahanbi phaksaba amuk haukirami mathangi numitni sadanba nupado ngasidi mamlingaidagi haugatlaga sagol angangba ama tongladuna chinglenbigi khultamna laklami aina laklibasi yamna ngalliba mali khulgi midi lairadana hui haudong phawba mikap thoklam khiroido adunadi ising khongda mabu lakpa ngairurage asumna sadanba nupado ising khonggi lambi nakan amada phamduna leirami anganba mahakna nongpok singkhaidagi thoklakpada taibang oiba kayasu taibang sintha pangba haunarami adubu chinglenbidi ningaidana tumli mahaushagum
ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯀꯣꯀꯤꯜꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯨꯍꯨ ꯀꯨꯍꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯀꯤꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎꯅꯕꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯁꯠꯀꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯀꯤꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯀꯤꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯀꯤꯜꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕꯔꯥ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯣꯀꯤꯜꯁꯦ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, इसिंग हाना सोगलुरगे अदुगा कोकिलगी मरमसे इमादा हेक्ता हंगलगे। असुमना चिंगलेंबी इसिंग खोंग तमना लेबाकी पुन पाइदुना लाक्लमी। अंगनबा मतमदगी लाक्तुना नुंगसी चेंगलौ निंगथीजबी सक्तमबु येंगनिंगदुना लाक्लरोइद्रा खलंबनी। अदुबु थमोय हुबी सक्तमगा लोइनना खंगहौदना लाक्लबा अदुददी हाइफम तौफम खंगदना यामना नुंगाइरमी। थमोय हुबी चिंगलेंबीदो निंगदु येबी अमुबी समलांगदो मलंग ममहाकी सहुमना नाक येत हाय हाइदुना लाक्लिबदो उरुबदा सादानबा महाक्ति मरोल थोक्ट्रबा मितम अमगुम तुमिन्ना लेरमी। चिंगलेंबीगी फजबदा लुपलिंगै हाइगदौबा वादी हाइहौदा हानगुमना चिंगलेंबी मयुमदा चतखिरमी। असुमना हाइगे खन्ना खन्ना कयारक चतखी अदुबु हाइबदी सुमंगम ngमलमदे। मतम कया हौख्रे नोंगमदी सदानबा महाकी मचिन थौरबा ता पाइदुना उमंगलोमदा असुम लाक्लमी। लाक्लिबा उमंग अदुसु चिंगलेंबीगी खुनगा नकना लेइबा उमंगनी। सदानबना खल्ली उमंग असिदी ओंथोकनबु फजख्रेदा। उ वा मयाम सिनगा चाउबनी। मफम सिदबु सा लेरमगद्राने। होइदहे लेरमबा अमा हेक्ता फारगे। मखुत्ता खुलाई पाइदुना साबु लाक्लबदी हेक्ता फारगे हाटलगे हाइना मबुकनिंगदा खनख्रे। सदानबा नुपा अदुना ममित मका अमा फाउबा चोइदना साना लाकदौबा लंबीदा लुमदुना लेख्रे। सदानबना लुमदुना लेरिङै चाउख्रबा कई अनि उमंग नकना लेरिबा चिंगलेंबीगी खुलतमना चेंसिनखिरमी। कैजाउ अनीना खुंजिन यौरकपा अदुवाइदनी खुलगी आंगांग मचा कया सानरिबा मफम अदो तमना कई अचौबा अनीदो चेंसिनखिरमी। सदानबा नुपादुसु थौरबा ता अदु थंगतुना कई अनीगी तुंगदा तानरई। आंगांग मयाम अदुदगी खरा ज्ञान ताबा मपुंग फारबा आंगांग अमना कैजाउ अनी चेंसिलकपदो उरदुना कई अचौबा अनी अखोइरोमदा चेंसिलए आंगांग ngaktanina phagi tauba maladuna makha tana angang mayamdo sanari। खरा ज्ञान ताबा अंगांग दुदी कई उबदा कीदुना चेनख्रे। लेमहौरिबा अंगांग खरा दुदी कई सुमसक कया खंगदबनीना सनाव मचानी खन्ना अकीबगा याउदा सानरी। कई अमना अंगांग अमा चिक्के खन्ना मया लाउना काथोरकपा मतमदा सदानबा नुपादुना मागी मतोन थौरबा ता असांगबदो लंगलकलगा कईगी मख्यात्ता युंखिरमी। लेमहौरिबा कई अमदुदी मागी खोंगलोय कई अमा सीबदुदा ममाई लेदुना उमंगदा चेनखिरमी। अंगांग अमना अया सिगी सासिदी किजद्रा मयासी यामना चौद्रो। तंजा अदुदा सदानबा नुपादुसु तादुना लेरिबा कईगी मनाक्ता चंगलकलगा ता अदुबु सतोकलमी। अंगांगसा नोय अवाबदा तारमनिदा येंगु कई असे मी चाबा कईनी। करिगुंबा आइना उरमद्रबदी नोय लोइना कईसिना चाखिगदौरिबनीने। अमरोमदा वखल खरा तारबा अंगांगदुना कई अनि असि सानफमदा चेंसिलकपगी वारी पुंबा मपा ममादा लिरमी। मपा ममा अदुना मयाम तानबा पाउ पिरमी। ngaihakki matung khunja loinamak lampakloमदा लाक्लमी। चिंगलेंबीसु मयामगी मतुंग इंदुना लाक्पा याउरमी। लंपाक यौरबदा अंगांग मयामदुगी ममा मपासिंगदो मचागी मनाक मनाकता चेंसिलक्तुना मचासिंगदो पंबिरमी।
Nupi ahan khara oirabi amana asiba kai adugi manakta lepliba sadanba nupa aduda ibungo thokliba sibu matau karamnano kai asina kanana matau karamna hatliba ima nupa sina kaise magi ta sina thillaga hatliba aikhoidi kaisu masak khangde mamagi manakta leiriba macha nupa aduna mamada hairapani ibungo ichana hairibase chummabo chumme ine aina kaise hajabani aidi sadanbani numit khudingi manglomda uriba umangsida hek laktuna sa tanjabani mahausagum ngasisu ai sa tanba lakpani aina asum lumduna sa lakpa ngairingai stawkraba kai ani umangdagi lampak tamna chensinki matam aduda angang mayamna lampakta sanabado ai ujai angang singse sokpa tari khanduna aina sadanbada sijinariba ta asangbasina langduna kai asi mathwai lobani kai amasi basida lemhauriba kai adudi mamai leiduna adum chenkrabani thauna phaba akiba leitaba sadanbagi wahai adu khunja mayamna thagatnarami mayam maraktudagi chinglembisu sadanbada amuk cheptharaga yengami adudi ibungo nahakna aikhoigi khulgi angangsingse kanbire ibungodi mafam kadaidagi lakpano mingna kari kauba inya ai thangnaba khul adudagini imingna mangal kaujai ai tomta leijabani aigidi ima ipadi leikhidre sadanba nupa adugi wahai aduna chinglembigi thamoi nauthahali khunja nupa amana sadanba mangalda wafam ama hangjarei thauna phaba ibungo nahaki ipa ima leite tabada yamna nungaite yengu mangal aikhoigi khulse ching mayamga naknana leiribani anakpa sida leiriba umang asisu sathiba mi chaba ngamba sa mayam ama leiram khinido maramaduna ngasidagi aikhoi khulla sida leirasido mangaldi harauba haibado oirami huranbada so sinaba haibado mahaki mafamda thokre Hawaii khoidajabi mahaki khulda leirani khallubada yamna harauzarami mangalna hoi mamana hairibado aisu yajaragi adubu aigi leinaba yum amadi sadaba yaroi aduna ngasigidi aigi khulda hanjarage hayeng nong hek nganbaga ai laknaba hotnajarage mama ahan mayamsu hoi hairami thauna phaba mahak leirabadi Khunja mayamsu sa kai lakani haibagi akiba leiraroi khanjarami sadanba dusu magi khul mai kai pangkhre khunja mayamsu mayumda changnakre chinglembidi sadanba nupado ubada hainadaba kharasu phawrami maramdi sadanba mangal masa mau phai nupagi sabani adu phajakraba mangalgi saktam sabando mahaki sanglaba poki sam amadi makoi marangduna hainadribani ima wama tahai gilao chinglembina mamada kaurakpani mama sutaraduna macha chinglembigi manakta laklami imabu kauribadi kariya muktauragi ibema ngasidi nganna pothaningdana chak thonglambani kari haigi haibano ichabo aduburo ima ngasai kai hatpa nupa sadanbado aikhoigi khulda thammani leihalani na hai adu ima sadanba nupado mapangal kalamgani mathawna su leiramgani adubu nacha aidi sadanbado yamna kijai makoi marang masam isang hek sangkhai yamna kijai ima ihe adugi oire ko kari su khalunu ijasidi ima lerisidi aduga nupado ka hena phattaba midi oiramoida adugibu khaluranu imana ne sak loirabani chathoklaga tumnaba tawrasiko asumna ahing magi makada ningaidana tumthakirami mathangi numini sadanba mangal khawdom achauba amada happayaba pochai kaya hapchili pumnamak loirabada sadanba mangal chinglembigi khulmai kai panglaklami khulgi naha ahan kayasu sadanba mangalna leiba yaba mafam yenglami khunja mayamna sadanbana leiba yaba mafam ama semlami
Tanza aduda sadanba mangalsu khunja mayamgi manakta laklami. Mangalna changlakpa ubada ahal amana ibungo mangal nang yaurakledana. Nahakna leiba nungaigadauba mafam ama mayamna sum yenglambani. Tu sigi mafamsida oina nahaki lainanaba yum sarasiko. Ahal amana hairibado mangalsu yarami. Asumna mafam aduda khunja mayamga loinana piktak tauba yum ama sarami. Pumnamak loireduna khunja singsu mayumda hannanaba sem sanari. Ibungo mangal yum susaba loire fazaba thibagidi khangdreko. Adubu yum mase lainabadi yarani. Nongmagi nahakna khara semduna fazaba yum ama oihalloko. Ngasigidi numitsu takigadawre. Aduna aikhoisu hannanaba taurageko. Khunja naha ahal pumnamak yumda hannakirami. Numit tarakpa matamda mangal sak thongba haurami. Sak thongna wakhal amasu khalami. Sakhenbi nahakna inakta lairabadi nahakna thong thakpado aina hauna charamgadabaniko. Adubu phangdau mandreda. Asum khanna saksu thongba loisilami. Chinglembidi mapan phawba thokhidre. Ising khongda ising sokpadi adum chatlami. Sadanba mangalna chinglembibu nungsibadi asum hengalaklami. Thauna phaba sadanba mangaldo nupi macha asigi mafamdadi thauna pumba mangkhirami. Nupi asigi maming phawba hangjaba ngamlamde. Asumna numit masing thingamdana haukhre. Nongmagi numitni chinglembina makhutta yendai macha ama paiduna khulgi laubukta yelang kengoi hekpa laklami. Sadanba mangalsu sadanba chatluraga halakpa matamdani. Chinglembina piktak tauba thang macha ama paiduna yelang kenghoi adubu hekli. Tanza aduda mangal chinglembigi manakta changlaklaga ichan haina kaucharai. Chinglembi khangprek khang ima karigino mafamsida nahakna lakpadi. Nupi ithanta lei khanduna aibu phagi thaurangbra. Khunja tanaba laudringai nahak mafamsidagi chatkro chalo. Chinglembigi wahai tabada sadanba mangal mamai mamit ngakchang ngangkhirami. Mamai ado nongkhatpa ngamlamde. Ichan nahakna aibu kigan. Kaigumba amatabu hangjagi khanna lakjabani. Phari nahaki wakhalna lana khanbikre ai chachakhragi. Sadanba mangal ikai ningol naktagi mamai leithorai. Wakhal nungaitana thangningda thanglakpa khongthangna haujikti chinglembigi manaktagi khara lapthokhirami. Chinglembidi mangalbu ubada yamna kirami hainaramdi. Mangalna chinglembida wahai ama phawba haida leirakpa matam kaya yamlakte. Nongmagi numitni thamoi sengba sadanba mangalgi awaba taibang mapuna ubirabra khangdi. Mahausagum chinglembi labukta yelang kengoi hekpa amuk laklami. Matam aduda mangalsu sadanba halakpa matam oirami. Mahausagum chinglembina labukta yelang kengoi heklibado urami. Mangalna masigi nupise masakti yamna phajai haibubu mingonda thina adum chai. Masak asiga yamna chanade. Asumna lapna yenglaga khanjai. Phare manakta changaga ikaiba chopa nangadabagi saruk swaisda ngaihaktang leptuna magi matause yengkhige. Ngaihak yenglamlaba matung sadanba mangal mamai leiduna mayum halakpa haurami. Ngaihak chatlaba matung khara lapna nupi amana ho aibu amukta kanbiyo. Nupi amana kappa laubagi khonjelda tarami. Kaino aina tariba khonjel sibo. Nupi aduna leiriba maikei asumdagini khonjel asidia. Mahak awaba tarabazala. Asumna khonjelgi maikei tamna chelaklami. Khara chelakpadagi nupi adugi khonjel takhidre. Phattaba nupa kharaduna chinglembibu phi amana machin melaga sagol thakta haptuna pukre. Mangalsu araiba achamba midi natte. Asum koilei leiduna yenglakpada chingthaklomda leiriba ching lambi tamna sagol mari mangai yangna thauribado urami. Nupi machadu moina
ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯑꯁꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈꯣꯃꯤ! ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ, ꯃꯈꯥꯗꯁꯨ ꯄꯨꯊꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ, ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯀꯤꯃꯟꯕꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯍꯥ! ꯅꯊꯧꯅꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ, ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ! ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯎ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯥ ꯍꯥ ꯍꯥ! ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ! ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕ! ꯑꯩꯁꯦ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯑꯀꯟꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯉꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯗꯤ ꯅꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯒꯅꯨ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯕꯥꯅꯔꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯈꯨꯐꯨꯗ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ "ꯑꯥ" ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ! ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯣ!" ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯉꯥꯜꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯊꯥꯡ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯇꯥꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯉꯛꯁꯦ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ!" ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯣ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯀꯤꯔꯝꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯣꯟꯈꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯀꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫
Ibung Mangal, nahakna nachanaygi punsibu kanbiramlaga nahakti awaba taraba. Se mitse amukta pango ibung, nachan ay ibungda yamna lankre, ibungda lana urure. Se mitse amukta pango. Chinglembi kapna hairatpani. Kunja kharana Mangalbu laimaidagi laukhatlaga mayam changna thangduna mayumda puraklami. Mayum yaurabada Fazana hifalaga mana masingna semba hidak khara Mangalgi makokta taiduna anaba laying birami. Mangal awabagi matawgum sor holi. Ahalla mana mayam haujikti Mangal se karisu thoidok patawraroi pakhat piranu. Adubu haujik ibungo Mangal se wakhal laktri. Mahaki seba amadi mathau tai. Yengu hidak ase ayuk nungthil numidang ahumlak semaga asok pasida taibigadawani. Aduga mahaki sana thaknabasu semdaba yaroi. Kana senage haibano mahak sibo. Ngasi nong ninidi magi anaba se thuna phagatpa ngamnaba mabukning changna seba tawgadawba mi amadi mathau tari. Chinglembina mama ibungna awaba tari base ayhak thakini. Ibungna naba phatri phawba aini ibungi seba tawjage. Mayamnasu ayabado bibiyu. Chinglembigi wahai taraga mayamnasu hoi haiduna yarami. Kunja mayamsu mathang hanakre. Mikupsida Chinglembina Mangalgi saktambu munna yenglami. Mamang dadi haifetang yengkibana akiba manba saktam oina ukibani. Adubu mikup asidadi munna yenglubada mitpham hongningdraba saktam mama oina uraklami. Cinglembi thamoi sokna kapna Mangalda yenglaga. Ibung Mangal nahakse aina wahanbireko. Aigi punsibu kanbiraga ibungi awabadi kokhanba ngamdre. Ay haujik kari taw haibano se amukta khumo ibung. Karigi tuminna laybano. Asumna kapna haijari. Cinglembigi mamit misnadagi laijagum senglaba pirangi liklado Mangalgi mamaida pop takhirami. Mikuptuda Mangal mamit uirum panglaga ising hairaklami. Cinglembina kudakta ising pundagi ising kalladuna Mangalgi machinda inbiduna pithaklami. Mangal wakhal khara lakba ubada Cinglembi yamna haraurami. Maithong momo nokladuna thotlaba khutsana Mangalgi makokta anauba hidak amamuk taibiri. Nong ninigi matung Mangal khara phagatpa haure. Mangalna wakhal taraklaba asidadi Cinglembi su Mangalgi mamangda masak utpa ngamlamde. Ayuk anganba matamda Cinglembi Mangangi yumda tuminna changlaklaga mahakna chanaba acha athak mayam thambirami. Acha athak mayam do khulgi miyamna pibirakpa manduna Mangalsu adum charami. Mangal nongmagi anaba pharaktuna mapung phana phagatlami. Amaromda Cinglembi di Mangalgi manakta nongmagi laktaba ngamlamde. Mamangda akiba pokiba saktamdo haujikti magul leba saktam amagum khanjarami. Nongmagi numitni Mangalgi mayumda ikai na Cinglembi laklami. Ibungdo aigi iphamda soidana warauramgani. Nongmata aina magi maphamda hainadabagi saktam ngaktani utkriba. Aduga aigi thawai kanbada mana aigi damak pambom tingbikibaniko. Ngasi Cinglembi aise lamhenbi amagi matawgum oirasanu ay maphamda aigi iral pumba ngakpiyu haijarage. Amaromda Mangaldi masasu naba pharaba adudadi imungda layba hainadaduna ayuk anganbadagi umangda sadanba satlami. Cinglembina Mangangi mayumgi thongjinda leptuna thot nauraba khonjelda Ibung Mangal haina kaujarami. Hanjin kaurabada Mangal kumlakhidre. Mamai haiphet non tharaga yenglubadadi Mangalgi yum manungda kanasu leibagi mami taramde. As kaida amuk chatkrabano khangdeda. Adunadi sadanba soidana chatlamani. Adu oirabadi mana halaklaga hauna chanaba chakse ngasidi aina thongbirage. Asumna Mangalna chanabani haiduna chak thongba haurami.
ngaihaki matung thong thakpa loireduna mirak narak yenglaga Chinglembi kana udringai mayum maikei pangkhirami. Ikan kanadana sadanba mangalsu saji macha ama pharaduna mayumda halaklami. Mayum yorabada ngasidi saji amasu pharakle adunadi saji se fajana yairaga thamlage nongmagi khajik khajik chanaba kanade sak tum thonglurageda. Asumna mangal sak sangda changlaktuna sak thongge tawbada sapu aduda sak phong phong saba thongbada ngairiba sak yauramba aduda angakpa phawrami mangal nadi phana adum khanjarami o khullesigi miyamna aibu nungsibibagi aigi mateng pangbiramba soidana oiramgani phareda ai sakse ingdringaida chathoklage asumna numit kaya ama Chinglembina mangalgi mayumda lona lona laktuna sak thongbirami nongmadi asum tho u tamkhibana Chinglembina sak kana thonglingai sadanba mangal mahoksagum saji ama mareng banda haplaga mayumda laklami thongal yaurpa matamda ahawba mathel lama thongbagum manam yamna nungsiba ama mangalgi manatonda phawraklami kaino aigi yumsidia atai yumsinga naknana leibasu nate aduga manam sidi swaidagi lakpani soidre ai chakchangda kanano amadi chak thonglamgani ai lumduna hekte yenglagi asi khanna khongthang makhol thokanda tuminna changlaktuna yenglubadadi mangalgi thamoigi lairembi sumhat aibi sakhenbi thamoi hubi Chinglembi oirambada mangal aduki matik haraubu oirami sak thongna thongna Chinglembigi piktak tauba chinbaldagi asumnabu hairei masigi nupase chawbangse sak thongnaba singsi phawba akangba amata hek challaga thamdeba nunganbadagi umangda sadanba chattawida tawraga lei oinarap tawnaga isau langje masamnaga sawom hekman khai masigi nupase masak thibasu natte masam sidang telamadi nupada nupaneba nungsibham khangdeba asumna Chinglembina hairibase mangasu tarami o nahakna aise nungni nungsiba oireko phare ai ngasidagi aigi sanglaba samse kaklagi ai nangbu phangdaba yade asumna mangalna khalami mathangi numitni sadanma mangal ngasidi satanba chatre yumgi kachinamada lumduna tuminna laikre ngaihaki matung Chinglembi su mangalgi yumda changlaktuna saksangda sak thongnaba sem sari tanja aduda sadanba mangalna matung lomdagi ichan haina nungsina kaurai Chinglembi khangprek khanglami laithoraklaga yenglubadadi nupada nupa manba ningthiraba nupa ama thamoi huba saktamda mitmangda leptuna leiramba adudadi Chinglembi haifam tawfam khangda mamai laimaida lukta tanaurabi makut anina paisinduna ikaiba khangjarami Chinglembina ai sida ai chatlage sum laklambani ikai boy lakpoi wa mayek sengna haiba ngamde chen khige tawbada mangalna Chinglembigi makut ado tap paiduna chingsili ichan karigi chengi tawribano ai sadanma mangal oirabasu nahakpudi matam kayagi mamangdagi thamoida mapu kaihandana latuna thamli aigi thamoida latkiba nahakse aina aigi taloisu oininglami nahaki nawongna tawda nahakse aigi oiba phanglaroidra hainasu hek hek khallubani aigi thamoise ngasidi nahaki senglaba wahaina awatpa leitaba thamoi oihanbiram mangalgi senglaba wahaiduda Chinglembisu ikai ikaina khunjarei ibung mangal aigi punsi kanbirakpa nafamda aigi thawaisu katkani kanagi mafamdasu aigi nungsibase piroye Chinglembigi wahaida mangalgi thamoidi nungsi ipakta iraknaredo khoidajabi mahakna nungsi haina hairabada awaba machet ama phawba yaukhidre thamoi maka lamna momon mino noktuna sabi sanau animak thamoi thamoi tinaduna numit asidagi makhoi animak nungai yaifana pankirami mangalamadi Chinglembi asauba amatta yauda sanglaba nungsi lambida anauba manglan kayaga loinana punsi